Hi chu Pathian thu tawh le kitup tho a ui ve nasepna hi, Liangvaite gual pha i ti, hin, theitawp in, kei vang vang hi, hin na sâng le sep tam zaw hi, chawi lun le hiti gual ma chu nam ngol ngol a hi, tai vel vel hi, lawi pate haw hi i support phat hi a poimaw ma ma eng hi ti te. Tu in unau pau in tuipi'n a hung sia a kiti hin, pawchuam khat ahileh, tha kimawksak ning theilo. Ahileh tawp in, tangul in, an changte, sum leh pai neu khatte, dawldokte, thing a va kichawpiak a, MLA pa'n lang va a pi, i ti tiang kei la tut a. Ahileh bang la zo khat e ka ti leh, nei leh cha kineilo a ti. Hoi ve headquarter in, an chang hat pêk tawh, la haw a kipe kit a. Maleh, tuni i puanna san u chu le het kit ding ka gingcha. A in mun khi a hausa pua'n a Tuni YVA thakûtna, Pu Pa Thangminlun in, sa YVA Haupi Block in tângtha kiko a, unit khenkhatte amau khawsung ah amau unit a buaina nei ziak ua hung theilo, khawsung vai nei ziak ua hung theilo maleu, tamzaw pi kisikhawm in, tui nasep tak ahi. Tei phul tak ah na kisêm siau siau in. Pa Thangminlun in sa YVA Haupi Block tângtha kûtna. A lângva hi, ama hi tarik 20 April ni a kha tuipi'n in a la mut siat kha hi, MLA pa Pu L.M. Khaute in ngaikhawk tak in a insung ding lângva a la pia. Chun thei dan dan in tuakkhawm thak in a sa hi zing ta maleh, insung khawsak haksa hi ziakin doi gual a la buting zo talo in, tuni hin YVA in Haupi Block in VPC te'n a la buaipi ding ah thu ei hung piak dungzui ua, tângtha ko in unit ding a pat ah mi taikhawm in, tichun tuni hi tângtha siam piak ahi. Inthang lam chau le um, inthang lam thote. Tuni hi Dileikot a Pu Pa Thangminlun in sakna YVA Haupi Block in tângtha a ko a. Nungak tangvalte unit tin a pat a kisikhawm in, Saipum unit lamte hi amau khawsung ah a canal uh tui nêknau a buai khâk ziakin a hung thei pua a. Maleh unit tamzaw chia khawm in, unit khenkhatte'n mani khawsung ah buaina nei ziakin hung theilo maleh, hung kun khawmte nungak tangval. VPC, East 5 Block ah Vice President pa fel ma ma e. Tu'hin President pa'n tuni nasepna chungchâng hung gen chianna hung nei leh phan a. Tuni tarik 27 June, 2024 ni hin YVA Haupi in, area sung ah genthei liangvai, haksa gentheite sawmdawlna chia to zel in, tuni'n Dileikot khaw sung ah Pu Thangminlun insung genthei haksa hina ah, April tarik 20 ah huipi'n a in a la mut pai piak pen kha, Pu L.M. Khaute, bialtu MLA in Langva bandi ei ti, in chung a la kisuk piak a, in bang leh a khat haw a la kizo chiang nai lo hi, YVA Haupi Block-te malâkna in, unit a kipat a hotute leh memberte taikhawm in, tuni chu kinei thei a, in neitu chung leh, in chung leh, Pu L.M. Khaute chung, bang in gen, lawmngaina hi tunung ban, YVA ngakte'n, sâng ah a hoi zaw leh pha zaw a, thei diam vaite panpina hi, pan thak zel dingin, chial in, Nupi pawlte le hung tawm ngai ma ma e. Naupangte le um e. Tuni chu chikim khop mai hi. Dai kai pawl le um. YVA headquarter ah Vice President pa le hung fel e. Lam e mêl mu in a um a. Pu Kaisawm, Haupi Block President pa. Sa kilawm a, unau ma ma di le a bang ui. Chem pa, chem le chawi ei la ve. Hung kuan thupi khop mai. Tuni chu YVA thakuan chu a kilaw ting hi na, nutêk lam le hung kuan a um a, naupang le hung kuan um, nungâk tangval hung kuan le um. Kilaw ting khop mai a. Kipâk um, pankhawm hat nai. Theina lam chiat in ka phu suau suau ua. Hopi man, biak man le um pua a. Puma le. A ka tei lam hi master thian lam in. Tu dal ah, huan a vât a lam e, dai pal te tu dal a vât ding ei. Ne saw mawng mawng hi. Lam hi Vengnuamphai YVA unit lam a pat hung kuante a bang e nei diam uh. Ha pan ma ma e. Tangval khuti ding e.